Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28, ka naˉ ehˉ 19 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ taw ehˉ 19 te leh 20 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28, ka naˉ ehˉ 19 te leh 20 hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve hk'o teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Saˍ laꞈ ma lonˉ enemy seˇ hpaˇ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo ngaˇ ca leh a shaꞈ hu chehˇ ve hk'aˆ yehˉ teˇ maˬ cawˬ ve ceˇ. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo hui shaˍ hpaw lonˉ teˇ hkeh pfuhˍ-e leh iˉ kaˆ tuˬ loꞈ-e ve pa taw, oˇ kaˬ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, ngaˇ ca ve haw loꞈ k'oˍ ehˉ htaꞈ cuˇ leh ca g'awˬ-e ve yoˬ. Teˇ k'awꞈ peuˬ teˇ k'awꞈ, teˇ k'awꞈ peuˬ teˇ k'awꞈ ca g'awˬ-e ve, haw loꞈ k'oˍ maˇ uiˍ ve pa taw, liꞈ laiˉ k'awꞈ te leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ-oˬ kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chaw maˇ-oˬ ve tiˉ k'o, haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ-oˬ ve htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ la ve, Awˬ, ngaˇ ca paˍ hk'aˆ chi hk'aˆ chehˇ ve haw loꞈ k'oˍ chi teˇ hpaˍ awˬ lawn uiˍ-a laˇ k'o, hui shaˍ hpawˇ hpfuhˆ-e leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e ve teˇ hpaˍ ga piˇ g'a ve law. Chi pa taw ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ ga piˇ-a k'oˆ leh, dawˇ gaˬ ve chaw hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi laˬ leh, chi ngaˇ ca paˍ hk'aˆ haw laˬ leh chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve chaw nyiˇ g'aˇ awˬ pon ca taˇ piˇ la ve awˬ hk'aw lo haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ uiˍ ve k'awꞈ vuiˬ piˇ la ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve haw loꞈ k'oˍ hpfuhˆ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ te la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'o, haw loꞈ k'oˍ chi hk'e ceh tiˉ k'o, haw loꞈ k'oˍ lonˉ teˇ hkeh ve chaw nyiˇ shehˆ iˉ ciˇ-a ve k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve chi maˇ sha ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon ga piˇ tuˬ ve, hui shaˍ hpawˇ lonˉ loˍ ve law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la htaˇ, hpu teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ shaw hpoˆ leh hui shaˍ hpawˇ lonˉ te ve, hui shaˍ hpawˇ lonˉ ve hk'aw lo lehˬ chaw yaˇ iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ-e ve chaw k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a k'o, naˆ tsuhˇ gu piˇ kuiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ kuiˬ duˬ kuiˬ zuhꞈ kuiˬ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'aꞈ tanˬ leh, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ jehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ KTV teˇ hpaˍ tanˬ leh, pyawˬ kuiˬ shaˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ te keu ve yoˬ ceˇ. Hui shaˍ hpawˇ lonˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ve pa taw, hk'aw kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ ve pa taw, chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ g'a k'awꞈ hu ve, k'awꞈ maw la htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, hui shaˍ hpawˇ chi hk'aw lo kanˉ chi te tuˬ ve awˬ hoˉ k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ a shu yawˇ taˍ a shu yawˇ taˍ a shaꞈ awˬ hk'awꞈ k'awꞈ te ve k'o, leuˆ yuˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ te la ve teˇ yanˇ naˇ, te te k'o chi hui shaˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw chi teˇ hpaˍ chi ngaˇ ca tuˬ maˇ loˍ leh shu caˍ shu taw ve ceh g'a caˇ leh hpehꞈ sha jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ naˇ, oˇ a shu kaꞈ hui shaˍ hpawˇ chi hk'aw kanˉ te gaˇ ve chi hk'aw awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve k'awꞈ te leh, lehˬ nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ naˇ kaꞈ chehˇ kuiˬ oˇ ve a veh daꞈ la ve chehˇ kuiˬ oˇ ve g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, hpu teˇ hpaˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te la ve, awˬ moˍ teˇ hpaˍ shawˍ la ve hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve ceˇ. Maˇ maw maw gaˬ leh, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw hui shaˍ hpawˇ lonˉ teˇ hkeh pfuhˇ mehˍ, haˉ caˇ gaˇ laˇ loˬ mehˍ k'oˆ leh, awˬ moˍ lonˉ chi hui shaˍ hpawˇ lonˉ chi a yuˬ leh g'aꞈ leh k'ai ve teˇ yanˇ naˇ, oˇ kaˬ lo awˬ pawˆ gaˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ veuꞈ tuˬ ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve aˉ poꞈ tcuhˉ k'ehꞈ aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, tcuhˉ k'ehꞈ haw loꞈ k'oˍ ehˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw shaꞈ leh hpehˇ a nyi ve veuꞈ a nyi ve teˇ yanˇ naˇ, piˇ paˍ lehꞈ pawˍ-e ve, faˆ tawˆ pawˍ-e ve hk'a peu-eˬ kaꞈ pawˍ leh awˬ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ ceˇ. Iˉ kaˆ hk'aw a shu kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo hui shaˍ hpawˇ lonˉ hpfuhˇ a leh chaw teˇ hpaˍ ga laˇ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai leh ga piˇ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, laꞈ feu laꞈ jaˬ te leh g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tawˇ pa haˉ te leh hto maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shi htaˇ ve chaw ve chaw yaˇ ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, haw loꞈ k'oˍ ehˉ te leh hui shaˍ hpawˇ lonˉ hpehꞈ la ve chi lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te tuˬ ve teˇ hpaˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ cawˇ ve aꞈ kehˉ, lehˬ yehˬ lonˉ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve le, k'o k'o g'aˇ hteꞈ paw sha la tuˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ ve le, pu taˇ maˇ maˇ g'a tuˬ ve, chaw hk'a biˇ laˬ leh bon lawˬ la tuˬ ve, lehˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve, awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la tuˬ ve htaꞈ tiˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, teˇ hpawˇ lo shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Shu htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve hk'aw g'aˇ hteꞈ te jawˬ cawˇ ve kaꞈ maˇ te jawˬ ve pa taw, chehˇ kuiˬ tiˉ veh daꞈ chehˇ leh shu htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve haw loꞈ k'oˍ teˇ hkeh k'ai-a kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a ve hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'aw lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve shaˍ lonˉ Robert Town lehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ maˇ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, peuˬ liˇ taˆ liˇ shoꞈ shaꞈ ve ပြဿနာ pa haˉ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la leh, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˇ jaw ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shaˍ lonˉ Bill Hybels meh ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ kaˇ laˇ hpu bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ Charles Spurgeon kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o lehˬ, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'a g'aꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca pa yaꞈ nyi shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ ha pa miˇ taˍ naˍ baˬ awˬ hk'aw lo shaˍ lonˉ daꞈ taˍ awˉ neh nyi bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cawˬ g'aw lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ shaˍ lonˉ awˉ neh nyi yawˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw shaˍshaˍnaꞈ kanˉ maˇ te gaˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve le. Yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, yawˇ dawˇ mawˬ ve hk'e hto maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ loˍ, ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve g'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw ceˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, mvuh la ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ laiˉ maˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ a shu yawˇ liˇ yawˇ daꞈ ve te chehˇ pa taw, aˬ htoꞈ ma a shuˍ la leh nuˉ hk'aw hk'oˆ taˆ e chehˇ ve a shuˍ la ve, hk'aw hk'oˆ taˆ e gaˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw teˇ caˆ tiˉ cawˬ meh, yaꞈ k'aw hk'aˬ caˇ chi caˇ cawˬ ve hk'aˬ hpawˇ taˆ kaꞈ taˆ e hk'aw hawˆ e k'o, peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ teˇ maˬ le le kaꞈ chaw yaˇ daꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon te chehˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ liˇ yawˇ daꞈ ve te chehˇ k'o, lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ shu te tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ cawˇ e ve bon law shiˉ law g'uiˬ law sha law teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ nuˇ la ve yoˬ ceˇ. Europe mvuhˇmiˬ, Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpawˇ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, England hk'e ve, Norway hk'e ve, Sweden hk'e ve, Denmark hk'e ve, Switzerland hk'e ve, Netherlands hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e ve mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ, lehˬ, Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ, k'ai-a ve gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ chehˇ ve bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ maˇ g'a-oˬ, awˬ moˍ tsuhꞈ kawˍ maˇ g'a-oˬ, bon yaˇ maˇ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, haꞈ shaˉ maˇ g'a-oˬ ve pa taw, g'a hawˇ caˇ ve hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ vuiˬ k'ai ve, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve g'uiˬ law sha law chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te tuˬ maˇ loˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve G'uiˬsha ve g'uiˬ law sha law tawˆ la laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ g'aˇ hteꞈ ce k'ai leh mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ mvuh la ve naˇ, Liꞈ hpu chi ve lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ, hkeˆ maˇ miˬ-oˬ naˇ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve chi a shuˍ htaˇ teˇ co-e ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu k'oˆ ve chi ngaˬ hui caˇ yonˍ tuˬ ve haˍ jaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, G'uiˬsha chi maꞈ bawˆ kuˬ chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ tiˇ pehˍ tcuh ve law. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ nyi maˇ hawˍ law k'oˆ leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ chaw Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi leh, maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve, maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te ve ha lehˬ bon hkawˇ te k'o, chi beuꞈ chi k'awꞈ haˍ jaˇ-oˬ ve. Lehˬ, oˇ kaˬ lo ဗုဒ္ဓ k'o ဗုဒ္ဓ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve, hpaꞈ yehˬ cawˬ ve, kaw mvuhˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, pehˇ tuˉ sha tuˉ paˍ kaꞈ ဗုဒ္ဓ k'awꞈ te leh, shu ဗုဒ္ဓ awˬ moˍ yaˇ k'awꞈ te g'a ve naˇ, ha lehˬ bon hkawˇ ca te ve shaˍshaˍnaꞈ kanˉ ca te k'o, shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve gawˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui te chehˇ ve, paˍ maˇ hk'a lo maˇ k'oˆ, naˆ uˉ hk'a lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve, hk'a lehˬ yeˇ hkanˍ chehˇ, hk'a lehˬ bon lawˬ chehˇ, lehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ te hk'awꞈ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh g'a te chehˇ ve, chi hk'e le ve shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve htaꞈ maˇ faˍ gaˇ k'o, shaˍshaˍnaꞈ kanˉ te tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ la ve yoˬ. Te tehꞈ te tehꞈ te na k'o kaꞈ, g'a hpuˇ tehꞈ g'a hpuˇ na ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ i la leh, awˬ moˍ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ te ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ i la ve ceˇ. Chi teˇ shiˉ Facebook hk'oˆ taˆ la ve kaꞈ tuˉ ehˉ teˇ maˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve suhˆ cehˬ ehˉ teˇ cehˬ htaꞈ ti chehˇ ve, ti leh iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ iˉ kaˆ pfuhˍ piˇ a ve teˇ yanˇ, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ uiˍ k'ai ve k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi suhˆ cehˬ ehˉ ceh hpehꞈ chehˇ ve, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ k'oˆ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ chaw maˇ nawˇ maˇ hteh g'awˬ feu uiˍ k'ai ve. Yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shaˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ g'a caˇ ve, g'a dawˬ ve, paw sha ve, oˇ ve htaꞈ ceh teˇ g'aˇ hteꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ teh chehˇ ve, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve hk'e le. hpehꞈ ve pa taw, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ k'ai tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ pehˇ jaˇ. Leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teh leh le, projector teˇ hpaˍ kaꞈ teh leh laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'aw leh, pyawˬ jaˇ kuiˬ ve awˬ ti hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo caˉ daꞈ ve pyawˬ ve nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ sheˉ lai ve awˬ co-e awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, bon lawˬ ve kaꞈ g'aˇ nuˇ la chehˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ ပြဿနာ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpuˇ gaˇ k'o, taꞈ iˉ chehˇ ve, taꞈ iˉ chehˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve hk'e le, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve bon hkawˇ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ ce. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve awˬ lawn maˍ kaꞈ le, Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ shaˍsaˍnaˍ kanˉ te gaˇ ve nyi ma maˇ tawˆ la. Ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ceh, bon kanˉ te paˍ ceh te gaˇ ve nyi ma tawˆ la chehˇ ve chi, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui shaˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ ve aꞈ, awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma tiˉ te le. A shu yawˇ ve bon yehˬ lo cawˬ la tuˬ ve, hkaˆ ma shaˍ lo te teh tuˬ ve le, bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ awˬ ceˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, အဖွဲ့အစည်း teˇ maˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve kawˍ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve law. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw အဖွဲ့အစည်း maˇ heˆ. အသင်းတော် ဆိုတာ အသင်းအဖွဲ့ မဟုတ်ဘူး le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve maˇ shiˍ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'e hpehꞈ la tuˬ, အဖွဲ့အစည်း puˬ hk'a leh g'a te ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ te ve chi hk'e k'o maˇ hpehꞈ, oˇ hk'e k'o maˇ hpehꞈ, awˬ liˇ te leh awˬ liˇ hk'aw lo yuˬ tiˍ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hoꞈ hawˉ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Laꞈ ka taˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh laꞈ ka taˆ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ i jaˇ ve yoˬ tehꞈ, shaˍlonˍ awˬ nehˬ nyuˬ yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Leh a shaˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ meh bvuhˬ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to နိုင်ငံခြား lo g'a tawˆ e tuˬ, liꞈ bon teˇ pawˆ maˍ k'o chaw awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aˇ geh bon g'a maˍ leh hk'e leh, le, awˬ g'aˇ g'a jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ laˇ ve hkanˍ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, maˇ jaˇ ve mehˉ k'ai taˍ ve co ha chi ma ma ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ, chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo maˇ keu law. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve nehˬ suhˉ venˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve htaˍ naˆ lehˬ paˆ g'a tuˬ ve, a shu yawˇ ve kanˉ caw g'a tuˬ ve, te g'a tuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon leuˉ leh k'awꞈ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon k'o, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve, htaˍ naˆ ehˉ teˇ maˬ ceh teh taˍ ve hk'e le hpehꞈ leh, awˬ kaˍ awˬ nu htaˍ naˆ hk'a peuˬ chi awˬ hk'aw hpawˇ lo tiˍ shawˆ ve teˇ maˇ awˬ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e tiˉ te chehˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ ha Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ la ve teˇ ha hk'awꞈ hpawˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tcuh laˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a sho-eˬ htaˇ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh uˉ hkeuꞈ tcuhˉ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo, htaꞈ ma pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ cawˇ leh shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te cawˇ le k'oˆ ve, Doctor Bill Bright tehꞈ meh ve shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'oˆ chi maˇ te maˇ hpehꞈ ve le, the Great Commission hpehꞈ ve, maˍ haˍ seˍ zaˇ chehˇ, yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, 19, 20, ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ vuhˇ suhˍ htaˇ kaꞈ chi htaꞈ g'aw ve yoˬ. Oˇ chi htaꞈ g'aw leh kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi htaꞈ g'aw leh uˉ hkeuꞈ maˇ tcuhˉ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Hk'e te leh, nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ. Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yeˬ chehˇ tuˬ te-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon G'uiˬsha tcuh ve kanˉ lonˉ ma awˬ chi ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma awˬ chi ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ chaw awˬ k'aˉ yehˉ ceh hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ lonˉ chi awˬ shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve, chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lonˉ ma, teˇ maˬ tiˉ ve kanˉ lonˉ ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw teˇ hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu-a. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4:12 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ponˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh aꞈ maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ tuˬ ve yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ maˍ leh hpehꞈ tuˬ ve le. A shu hk'oˆ venˇbaˆ gaˬ tuˬ ve le. Ca taw Yeˍsuˆ htaꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ 1:14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ha k'aˉ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'aˇ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi, chi miˬguiˬ yaˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ cawˬ la tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a maˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4:14 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, meh taˍ ve caˬ teˇ hpaˍ k'awˍ chehˇ-oˬ, g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ kaˇ gaˇ jaˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ g'aꞈ na to ve teˇ nyi teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh awˬ hinˉ awˬ hinˉ g'aꞈ yuˬ to chehˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw nyi k'o shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ chaw yaˇ maˇ chaweh G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ gaˇ jaˇ ve, meuꞈ jaˇ shiˉ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi chaw htaꞈ k'ai peu tuˬ, ngaˬ hui ca maˍ tuˬ loˍ ve, meuꞈ chehˇ shiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5:8 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍsaˍnaˍ kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le. Shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaˇ yaˇ miˇ ehˉ chi yawˇ ve yehˬ shehˍ ma geh laˬ leh, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ geh k'ai piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hkeˍtuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Suˇriˆ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ ve aˉ hk'aw lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ceˬ te chehˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hkeˍtuꞈ a naˍ keuˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ gu g'a maˇ g'a, hk'aˬ ca cuˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw chehˇ maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ chehˇ ve, Eˇliˇshehˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ oˇ ve k'o chaw kanˇ paˆ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve kaꞈ te g'a ve, gu na-e g'a ve, yawˇ shiˍ-a ve, shiˍ-a pa taw yawˇ chehˇ maˇ g'a ve pa taw k'oˆ piˇ ve awˬ shehˍ ma meh leˬ ma awˬ k'oˆ naˍ maˇ shiˍ naˉ, lawˇ paˇ ma awˬ k'oˆ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ shehˍ ma-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'ai tcuh gaˇ ve oˇ kaˬ lo ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve, oˇ ve a naˍ hk'a peu-eˬ gu na-e g'a ve k'oˆ ma k'ai tcuh gaˇ jaˇ k'oˆ ve, yawˇ awˬ shehˍ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, awˬ shehˍ ma chi kaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ leh, Neˍmaˍ yawˇ awˬ to kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ geh a hkaw-anˬ k'awꞈ lawˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ geh a hkaw-anˬ g'a ve liꞈ kaꞈ te leh, le, hpu shi teˇ hpaˍ kaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ taˆ veu leh, Eˇliˇshehˇ geh gaˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Eˇliˇshehˇ k'oˆ piˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aw suhˍ pawˆ iˉ kaˆ ca tuˬ hehˉ-a, na-e ve yoˬ ceh k'oˆ piˇ-a ve. Leh awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, oˇ kaˬ lo tuˬ hehˉ leh na-e ve yoˬ. A shu saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ ve kaꞈ gu maˇ g'a ve, dawˇ teuꞈ jaˇ-oˬ ve, maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ, yawˇ chi ve a naˍ gu na-e laˇ g'a ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇshehˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ-a ve yaˇ miˇ ma chi, aˉ hk'aw lo chehˇ htaˇ awˬ shehˍ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve, စိတ်ချမှု အာမခံမှု leh yawˇ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Na-e tehˬ tehˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai k'o na-e tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ ma kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ leh k'ai leh na-e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ lawn, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ve loˍ jaˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve, ca taw yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ ve, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ ve, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ piˇ laˇ peuˬ ve chi htaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ htaˆ kaꞈ hto chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ lawˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ bvuhꞈ k'ai g'a tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ. Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Yawˇnaˍ ve hk'aw loꞈ-e leh teˇ nyi taˇ vaˇ te toˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 40 nyi peuˬ k'o venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇnaˆ ve bon maˍ hkawˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ haiˬ jaˇ leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ k'oˆ htaˇ, Yawˇnaˆ htaꞈ k'ai leh bon ca maˍ-e tcuh ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma le. 40 nyi peuˬ k'o venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇnaˆ maˇ k'ai gaˇ leh hpaw-e ve yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ lonˉ peˬ hk'aw te-a leh k'awꞈ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Niˉnaˍveˍ venˇ hk'aw teˇ nyi taˇ vaˇ te toˇ leh maˍ ve bon hkawˇ teˇ hkawehˇ tiˉ cawˬ ve, 40 nyi peuˬ k'o venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ. 40 nyi peuˬ k'o venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw g'uˇ paˍ hk'e le yoˬ kuˬ toˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ, ngaˬ hui yaꞈ jaˇ law tehꞈ leh jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh oˇ to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ-e te leh, caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, Niˉnaˍveˍ venˇ G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo Yawˇnaˆ ve bon maˍ ve bon maˍ hk'aˇ, bon maˍ hkawˇ, 40 nyi peuˬ k'o venˇ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve ceh maˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ venˇ k'awꞈ venˇ le, chaw moˍ chaw tcuhˇ tcuh k'awꞈ tcuh le awˬ kaˍ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te maˇ g'a teˇ haˉ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, le, tcuh hk'aw lo le, saˉ bon ehˉ chi teh leh awˬ hkawˇ pawˆ tuˬ ve chi teh leh bon maˍ chehˇ ve cawˬ, aˬ miˍ la k'aw suh bon maˍ chehˇ ve, chaw maˇ kuiˬ lo chehˇ leh bon maˍ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo, te toˇ te laˬ leh bon maˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ te ve k'o, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la tuˬ le. Te toˇ te laˬ leh bon maˍ ve chi teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, ngaˬ hui moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˉ hkanˍ tuˬ chi loˍ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tan hkanˍ suh ve, ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, awˬ lawn chi ve yawˇ yawˇ sheˆ sheˆ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu htaꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˍ ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Yaꞈ shi teˇ naˬ htaˇ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hpu shaˍ lonˉ Charles Spurgeon yawˇ awˬ to g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to nawˬ hk'aˆ venˇ uˉ lo k'ai leh hehˆ puiˉ hk'aw lo bon ca maˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn. Oˇ kaˬ lo k'ai leh yawˇ bon ca maˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Chaw maˇ chehˇ kaꞈ yawˇ bon hk'a jehˇ zuhˆ maˍ hpehˇ piˇ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi shiˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ bon ca k'awꞈ lawˬ la ve, nawˬ ve bon hkawˇ pa taw ngaˬ nyi ma pa la ve k'o, nawˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hk'aˬ htaˇ nawˬ htaꞈ bon maˍ laˇ le le k'o, nawˬ venˇ uˉ hk'aˆ uˉ taˆ la leh hehˆ puiˉ hk'aw bon maˍ htaˇ, ngaˬ shu chaw hk'awˇ dawˆ leh mawˇ hk'awehˇ laˇ leh ngaˬ oˇ suhˉ k'oˍ hk'aw hpaw vaꞈ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve oˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve tehꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ nyi ma k'awꞈ pa leh nawˬ geh bon lawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ le. Yawˇnaˆ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, a shu na kaꞈ maˇ na kaꞈ yaꞈ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ toˇ chehˇ tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve kanˉ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve, te kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui aˉ hk'aw chehˇ leh kaꞈ maˍ maˇ g'a, yaꞈ k'aw toˇ k'ai leh kaꞈ maˍ maˇ g'a k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ nyi leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ g'a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ heˆ ve awˬ baˬ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi shiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve kaꞈ bon maˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh g'a maˍ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ve, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te, te chehˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ tawˆ la ve, awˬ moˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ pehˬ daꞈ tawˆ la ve, g'aˇ hteꞈ hpaˇ daꞈ la ve, yehˬ tcuhˉ yehˬ ma k'aw ve teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ la ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la. Oˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, oˇ nyi oˇ ve teˇ hk'aˇ nyi hk'aˇ hpehꞈ, oˇ ve kaꞈ nyiˇ moˍ hpehꞈ-oˬ. Hk'aˬ ve chi moˍ hk'aˬ moˍ chi moˍ kaꞈ awˬ moˍ moˍ hpehꞈ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ i ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve shaˉ hkiˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw haꞈ daꞈ ve shaˉ hkiˆ teˇ maˬ maˍ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˇ teˇ maˬ awˬ paˇ lo shehˉ tawˆ ve k'oˆ ve awˬ shiˍ ve, a shu kaꞈ ca maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e te ca duˇ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ ca g'a. Teˇ nyi htaˇ gaˬ leh chaw nyiˇ g'aˇ ve hk'aˇ hk'aw lo lawˬ leh mawˇ ca vuiˬ la ve le. Iˉ mvuhˇ lawˬ sheh laˇ leh mawˇ ca vuiˬ keu la ve, mawˇ ca vuiˬ la ve g'a mawˬ ve. Hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hawˉ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui loˍ ve hk'e le hawˉ piˇ leh hawˉ piˇ leh, iˉ mvuhˇ lawˬ sheh leh oˇ nyiˇ g'aˇ chi tawˆ e leh hk'aˆ jaˇ-oˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ lo hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ mvuhˇ lawˬ sheh leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ ve, htoꞈ ma te leh nawˬ teˇ moˍ meh hk'awꞈ k'ai te ve leh k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ nawˬ huˉ nehˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ-a te ve k'oˆ ve, htoꞈ ma pa taw le. Nawˬ huˉ nehˬ ve mehˆ hpfuhˇ aˬ nyi k'o, ngaˬ hui hk'aˆ paˇ-oˬ, shehˉ teˇ kaꞈ tawˆ-a ve k'oˆ ve, nawˬ huˉ nehˬ ca mawˬ ve k'oˆ ve shuˍ jaˇ. Nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ tawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, nawˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ yonˍ ve, nawˬ mehˆ hpfuhˇ aˬ nyi k'o nawˬ hui tehˆ cawˇ jaˇ ve, nawˬ hui ha lehˬ jaˇ ve, nawˬ hui nyi ma tu jaˇ ve, pawehˇ nawˬ hui maˇ maw maw k'o paw sha k'ai tuˬ tehꞈ nawˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ chehˇ ve chi nawˬ mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ tawˆ la ve, ngaˬ hui oˇ ve nyi leh shiˍ ve pa taw ngaˬ hui chi maw maw g'aꞈ ca ve, maˇ mawˬ ve shehˉ k'oˍ duˇ tuˬ awˬ pon nawˬ huˉ nehˬ hk'aˇ suh g'aꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn yoˬ. Ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, piˇ chaw yaˇ hehˆ paˍ yaˇ aˬ hkaˍ yaˇ hk'a biˇ chehˇ ve, chehˇ ve maw jaˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te chehˇ ve kanˉ te chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu shiˍ ve maw jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ k'o, shu Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ gaˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ g'euˆ maˇ pfuhˍ sheˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ g'a tuˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ paˍ oˇ ve awˇ g'aˇ Suˇriˆ chaw hui ve fa la paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui fa la hk'aw loꞈ e leh hk'a bvuhˆ caˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'a mawˬ ve hpu shi leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui ca g'awˇ faˉ ve yoˬ. Yawˇ hui fa la teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'aw loꞈ e leh oˇ hk'e te ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ taˍ leh, Ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ maˇ cawˇ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ shiˍ ve lehˬ maˇ cawˇ. Awˬ lawn chi ca k'oˆ piˇ tuˬ, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ law chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui venˇ hk'aw k'oꞈ e leh, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui venˇ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ e leh, Ngaˬ hui Suˇriˆ chaw hui deh chehˇ taˍ kuiˬ lo gaˬ taˉ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Iˉ mvuhˇ leh piˉ laˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, venˇ shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˆ taˍ ve awˬ yanˇ, oˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve caˇ tuˬ g'a maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, caˇ tuˬ g'a maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh hpehꞈ le k'o, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ leh jawˇmawˇ geh laˬ ve, Jawˇmawˇ, jawˇmawˇ, ngaˬ hui caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh aˉ nyi htaˇ k'o, ngaˬ hui nehˬ k'oˆ daꞈ ve, Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ tiˇ caˇ, shawˉ pawˍ k'o ngaˬ yaˇ tiˇ caˇ k'oˆ daꞈ ve. Yaꞈ k'o aˉ nyi htaˇ ngaˬ yaˇ tiˇ caˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ yaˇ tiˇ caˇ yaˇ gaˬ leh maˇ tiˇ caˇ laˇ ve pa taw, nawˬ geh laˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ shu caˇ paˍ caw hoˆ a ve chaw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ e leh, chaw aꞈ tiˇ caˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ k'oˆ ve chaw venˇ hk'aw maˇ g'a loꞈ e law, venˇ jaˇ ve chehˇ ve law. Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ caw ku a ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Suˇriˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˆ a ve, Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a biˇ laˬ ve hk'e le te maw piˇ pa taw, hpaw k'oꞈ e peuˬ ve htaꞈ hkeˍ tuˬ paˍ chi awˇ g'aˇ chaw ca jaˇ nyi leh, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ le, caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ teh laˇ ve mawˬ leh yawˇ hui caˇ gaˇ hk'e caˇ, heuˆ gaˇ ve hk'e g'awˇ faˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'e te chehˇ ve chaw mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ law k'o, ngaˬ hui ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ keunˍ ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ ca hto piˇ-a k'oˆ leh, venˇ shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui-oˬ, nawˬ hui-oˬ, Suˇriˆ chaw hui taꞈ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ. Iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ, piˉ laˬ teˇ hpaˍ, kaˍ laˍ oˇ teˇ hpaˍ hk'e te hpehˇ baˬ ve, maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi yonˍ maˇ heˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ jawˇmawˇ chi maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hpehˇ peu leh ca nyi tcuh ve, yonˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, venˇ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw baˬ leh awˬ moˍ lonˉ g'uiˇ tawˆ e leh, oˇ ve htaꞈ ca g'awˆ yuˬ e ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve daꞈ ve sha taˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi haˉ maˇ hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve caˇ mehˍ k'o haˉ taˇ hkanˍ k'oˆ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ chi ve chi haˉ maˇ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Teˇ kaˬ yaꞈ shehˉ de lo chehˇ ve Aˍraˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, venˇbaˆ lonˉ teh taˍ ve, awˬ liˇ teˇ maˬ teh taˍ ve chaw ma le. Chaw teˇ g'aˇ leh iˉ kaˆ ca mawˬ haˉ-oˬ kaꞈ, iˉ kaˆ mawˬ haˉ tehꞈ maˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ leh suh keunˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve venˇbaˆ lonˉ teh taˍ ve ceˇ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon haˉ maˇ hkanˍ hkanˍ te leh hto cawˇ ve, a yeˆ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ ve sha taˇ bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hkeˍ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ hk'a shuˍ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve awˬ hk'aw lo, maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve sha taˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ chi maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ awˬ lawn. Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hto tuˬ ve lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ, ka naˉ 19 leh 20 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ huiˉ maˬ lehˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto maˇ maˍ ve k'o, chehˇ maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi ma k'awꞈ pa la ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ maˍ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e te maˍ ve law le k'oˆ ve shiˍ gaˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ, ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ g'aw nyi. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi-a k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma law le. Lehˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, caˇ htaꞈ caˇ maˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ laˇ ve, mvuhˇmiˬ cawˬ tcuh laˇ ve, lehˬ yawˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ yoˬ, Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, oˇ ve lehˬ a shu le, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve bon hkawˇ chi ve tiˉ maˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ kaꞈ chi ve maˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve ceh tiˉ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ tuˬ ve kaꞈ chi ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh te laˇ taˍ ve ka tiꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve awˬ lawn lehˬ ponˬ laˬ ve, oˇ vuiˇ suhˍ ve teˇ nyi shiˉ htaˇ ngaˬ hui Shaˍlonˉ naˍ taˍ kaꞈ choˬ kaˬ lo bon maˍ k'ai ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve htaꞈ g'a maˍ tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ-a ve, g'a kaˇ ve, g'a shaˍ ve maˇ maˍ k'o maˇ chehˇ g'a tehꞈ, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ maˍ maˍ-eˬ kaꞈ chehˇ g'a k'o, ngaˬ hui maˇ kaˇ leh maˇ shaˍ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ maˍ maˍ-eˬ ngaˬ hui maˇ chehˇ cawˇ. Chehˇ g'a, maˇ maˍ maˍ-eˬ hteˇ g'a ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ cawˇ ve pa taw, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ te toˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ toˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ca taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh maˍ chehˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le ve maˍ hk'aˇ cawˬ ve, Yawˇnaˆ hk'a shuˍ lehˬ shu na na maˇ na na G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ ve cawˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˇ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve sha taˇ htaꞈ haˉ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo shaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ maˍ piˇ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ve hk'e le, shiˍ ve g'a mawˬ ve htaꞈ maˇ chehˇ g'a ve awˬ hk'aw lo maˍ ve, maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ haˉ hkanˍ k'o teˇ haˉ chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ suh k'ai chehˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a leh maˇ g'a kaˇ kaˇ te leh suh ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ceh chehˇ kuiˬ mui kuiˬ veh daꞈ leh, aˉ yaˇ veh daꞈ hiˉ yuˬ lu yuˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ maˇ te te chehˇ ve k'o, hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai tuˬ le. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn hk'a shuˍ, shu ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a ve chaw hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ veuˬ. Hpu taˇ ceh shaw hpoˆ shaw hpoˆ leh, lehˬ yehˬ ceh te leh kuˬ awˬ tawˍ kaˇ vuiˬ leh, lehˬ laiˉ ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ceh te chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ te leh, hpu taˇ shaw hpoˆ ve awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ taˍ ve hpu taˇ chi htaꞈ cuˇ leh, shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh k'awꞈ te k'ai-a veuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve a ciˉ chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai-a veuˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ te ve k'o, ngaˬ hui geh lo shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yuˬ leh shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve k'o, shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve ngaˬ hui geh lo maˇ tawˆ la g'a. Paˍ leˍ teˇ naˆ mvuhˇmiˬ lo g'uiˬ po nyiˇ po cawˬ ve, awˬ na awˬ k'o Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po, awˬ hawˉ k'o suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve, Leˍbaˍnonˍ hk'aw lo yaꞈ la ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ chi yaꞈ la k'o, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw loꞈ-e ve iˉ kaˆ daꞈ jaˇ ve nawˉ kehˬ cawˬ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po k'awꞈ tawˆ-e ve k'o, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma k'awꞈ hpehꞈ leh mawˇ suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw ve iˉ kaˆ chi tawˆ-e maˇ gaˬ-oˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ 1300 peˬ nehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo cawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ tawˆ-e kuiˬ maˇ cawˬ. Iˉ kaˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ pi keu tiˆ keu-a ve pa taw, iˉ kaˆ chi teˇ tiˇ jaˇ. Aˉ lehꞈ kaꞈ mehˬ jaˇ. Ngaˬ hui ve aˉ lehꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ 10 pun awˬ leuˉ mehˬ ve awˬ ti hpehꞈ la htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ k'a puiˉ ve hpehꞈ la ve, suh ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpehꞈ ve ngaˇ teˇ hpaˍ chehˇ maˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lehˬ nawˉ ehˍ kehˬ cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ-e chehˇ ve nawˉ po hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui geh lo ve awˬ bon k'awꞈ yonˍ yaꞈ-e leh awˬ bon cawˬ kuiˬ lo k'awꞈ yaꞈ-e piˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aˇ suh yaꞈ-e ve iˉ kaˆ lawˬ chi leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma choˬ paˇ oˇ paˇ lo ti caˇ hk'a caˇ kuiˬ chi, yaꞈ nyi uˉ yawˇ paˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo feu piˇ chehˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo yonˍ yaꞈ la ve, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve ga piˇ ve te piˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ bon maˇ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a te, ha lehˬ jaˇ awˬ vuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ha lehˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ leh, hk'aˬ ma awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ kaꞈ chi ma pfuhˇ g'aˇ taˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ hk'ai jaw ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ iˉ mvuhˇ nyiˇ hkeh htaꞈ sheh leh yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ yanˇ, iˉ mvuhˇ teˇ hkeh chaw bawˬ ve le. Yawˇ hk'aw mawˇ a ciˉ taˆ piˇ-a kaꞈ le, maˇ g'aˇ ve maˇ k'ai ve jo huˉ-a ve tiˉ te pa taw, yawˇ hk'oˆ ve mawˇ yuˬ leh oˇ vuiˇ suhˍ teˇ hkeh piˇ-a ve, vuiˇ suhˍ teˇ hkeh g'aˇ hteꞈ hehˉ k'o g'aˇ hteꞈ iˉ mvuhˇ k'o chaw le, g'aˇ hteꞈ hehˉ k'o g'aˇ hteꞈ pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ hk'e tehꞈ ve le, pfuhˍ pfuhˍ te leh taˆ-e ve, g'aˇ hteꞈ hehˉ ve k'ai ve k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh maˇ gaˬ la maˇ sheh ve maˇ laˬ maˇ laˬ pa taw, teˇ pawˆ mawˇ k'awꞈ yuˬ vuiˇ suhˍ teˇ hkeh tiˉ pfuhˍ piˇ ve, te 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 k'o, hk'awꞈ nawˉ ve teˇ hkeh chaw mawˇ maˇ g'a taˆ-oˬ. Oˇ, teˇ hk'aˆ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ shehˍ hpaˇ jehˇ ve awˬ htaˇ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaˍ-oˬ laˇ, shiˍ-oˬ laˇ, teˇ pawˆ yaˍ ve caˍ ve tiˉ te ve shiˍ-oˬ laˇ nawˬ. Ngaˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ teˇ g'aˇ pfuhˇ ve shiˍ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi, iˉ mvuhˇ mawˇ maˇ g'a taˆ, iˉ mvuhˇ teˇ hkeh chi. Teˇ chiˉ maˇ heˆ ne, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon ngaˬ pfuhˇ g'aˇ taˆ g'a hk'e ngaˬ taˆ ve yoˬ tehꞈ vuiˇ suhˍ teˇ hkeh k'oˆ ve. Teˇ hkui gaˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ chi chaw teˇ moˍ shiˍ laˇ leh laˬ ve ceˇ. Iˉ mvuhˇ chi teˇ hkeh hawˇ caˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ taˆ caˇ maˇ g'a, teꞈ chiˉ tcuh caˇ maˇ g'a k'oˆ leh, hawˇ piˇ htaˇ iˉ mvuhˇ teˇ hkeh chi shu laꞈ sheh hk'o gaˬ leh shu tiˇ caˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Teꞈ chiˉ awˬ vuiˬ maˇ pfuhˇ maˇ taˆ ve, teꞈ chiˉ awˬ vuiˬ htaꞈ maˇ pfuhˇ maˇ hkanˍ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, leh k'ai tuˬ ve yoˬ, luˬ k'ai tuˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ g'aˇ hteꞈ pfuhˇ ve g'aˇ hteꞈ taˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ taˍ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kawꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ daꞈ jaˇ ve bon yehˬ, daꞈ jaˇ ve hkaˉ maˇ saˍ lonˉ te leh, chaw maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh, hk'aw caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a ceh cawˬ k'oˆ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ leh ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ leh shaˍsaˍnaˍ kanˉ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ lonˉ ma chi htaꞈ teh taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi htaꞈ maˇ veh maˇ jaw k'ai ve awˬ hk'aw lo, shaˍsaˍnaˍ kanˉ htaꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ htawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.